kepada perempuan lain. Kau paut tiupan badai tanpa resah, tanpa gundah. Tiap kali lelakimu pergi, kau iringi doa seteguh hati. Hidup memang digeluti gelombang. Biar sekecil payang, kau susur selat dan tanjung, menyambut lelakimu pulang. Tapi kini, kau si perempuan laut, langkahmu meniti seluas pulau, ilmu membesar fikir dan rasa, jiwamu menebar jaring sejarah. Sekepal tanah membenih kasih, juga tidak kau khawatiri, manta mengintip iri. Kitalah pengasuh berani berlari, kibarkan layar selendang panjangmu. Kau ibu berzuret pahlawan Nadim, tempik putri menghampar sayap helang, mengejar musuh. Ya, biar mereka lupa. Sapa pengasuh pahlawan perkasa, biar dongeng kata mereka. Ah, masa lalu ibu kita. Kini kau si pembicara kampus, menyebar ilmu sejarah nenek moyang, pendebat perihal kepalsuan tentang hukum dan perilaku, kerja aljibra hingga bulan muncul, pasang surut laut sambil kau intipi kecong rezeki, nyanyian lokan atau gelepar helang. Siapakah yang pulang kecuali hati yang lapang? Perempuan pulau, telah kujejaki langkahmu sejak di penyengat tembelahan. Kukunyah rempeh asal rengat, takkan ku lupa cicipan ampang tenggiri. Menemukan aku dan kau, perempuan pulau sejati. Di bulan bintang, sisa waris bergema. Dalam tanda anak joget, di celah nisan Aceh pejuang silam. Ya Aulia, retak pusara temenggung. Sendu semakin lupa, jejak bayang yang goyah. Sisa sanggul 73, gendik hilang permata. Sulaman benang emas berganti kertas Cina. Kutanya diriku, di mana helang celak purba yang tergadai di kedai antik Jakarta, berganda lelongan di Singapura. Harta pusaka hilang sejarah purba. Perempuan pulau, inginku berkongsi sepi. Ku dengar desahmu di malam sunyi, kerana kilau matamu menembusi kaca istana kota. Mari ku kembalikan hazanah ninda dengan akal dan cinta. Biar ku hisap helah pusaka, tidak sekali terjual pulau pusaka. Dengan debar jantung kami, perempuan pulau, dengan setia janji ku ikat. Mari ku pulangkan mahkota, ku bawa dikau ke pulau cinta.